a lxir fell-awen, laslama-nwen. Tanemmirt-ik a Ccix Saɛid, barakallahu fik, aḥuddu aḥunnu fell-ak. Yal tikkelt ma ad tɣimeḍ aql-i ɣur-k, grâce à keččini d'abord. Aṭas imedyazen di Larebɛa Wassif ur ttwassen ara, grâce à keččini nettwassen, tanemmirt-ik. Asefru-agi yeqqar di lxaṭer n Malik Usaɛdi. U di lxaṭer-nwen arkulli, yenna-yas: ers-d ɣer tbaqit n ṣṣwab. Err-as lqid i yiles-ik, a win yezzeɣzafen awal. Kul ḥaǧa yeẓra-tt bab-ik, ma ulac-ik xerbent temsal. Tekkseḍ leḥǧab i lɛar-ik, laman-ik d lmuḥal. Ur d-iggri ssuq d ssuq-ik, yettban wergaz deg wawal. Ers-d ɣer tbaqit n ṣṣwab. Ers-d ɣer tbaqit n ṣṣwab, seḥseb teẓmeḍ iman-ik. Ɣef leḥbab llan leḥbab, tfurẓeḍ wid aḥbib-ik. Tadukli a mmi d leḥsab. Leḥsab ihujer allaɣ-ik. I weḥbib terriḍ yir leḥsab, wissen ma ihedder-ak wul-ik. Wissen ma ihedder-ak wul-ik, ma ẓriɣ s anda tleḥḥuḍ. Qis talaba i lmend uḍar-ik. Akken i yelha leḥrir i yesɛuccuḍ. Zgiɣ teldiɣ akal-nni-k, taggara ɣur-k ad tendmeḍ. Err-as lqid i uḍar-ik, meyyez uqbel ad tǧelbeḍ. Nekk mačči d ayen ara ttuɣ, ɣas ulamma ẓriɣ tettuḍ-ten. Ul-ik ɣer lǧiha-w ma iluɣ, ma ad yezlig s wayen nniḍen. Bla layaḍ, bla amennuɣ, ma nennuɣ d lḥaǧa nniḍen. I wakken ad k-ttuɣ, bɣiɣ tura ad k-ttuɣ, ḥseb-iyi seg wid yemmuten. Bla layaḍ, bla ccḥani, ẓriɣ i ixeddem yir wawal. Ya win i teǧǧa tmusni, ya win isenden s uffal, ya win ur nugad Rebbi, ya win ixeddɛen laman. Tekfa tuzzma dayenni. Malik ay d-iqqim kan deg wawal, tanemmirt-nwen. Tanemmirt tameqqrant, ad ak-yafu Rebbi, yafu lwaldin-ik. Tellam teslam-d i umedyaz-nneɣ ameqqran, gma-tneɣ Lḥusin n At Belqasem, imi qqaren Naǧaḥ. Tanemmirt-ik s tussda. Aql-aɣ di Rebɛa di Larebɛa. Di Rebɛa di Larebɛa. Di Rebɛa di Larebɛa. Aslama-nwen, aslama-nwen, aslama-nwen. Azul d aḥmayan fell-ak, gma-tneɣ. Tzemreḍ ad tqeddmeḍ iman-ik i widak i k-id-yettwalin? Nekkini Malik n Bad Ṛeḥman Ben Saɛdi. Allah ibarek. D leḥbab yakk akka merra i nella. Allah ibarek, ansuf yes-k, laslama-inek. Allah yesselmek. Azul fell-ak a gma. Azul fell-ak. Ǧaɛfer Qahra, si Wad Ṛeḥman. Ansuf. Azul akk merra fell-awen. Ansuf yes-k, aslama-inek. Allah yesselmek. Sslam d ameqqran irkelli i inezdaɣ i Leqbayel s umata, inezdaɣ n At Wasif anda ma llan, ama di Tqiccurt, di Tqiccurt, ama di Tirwal, ama di Tirwal, ama di Wad Ṛeḥman, ama yakk di tudrin n tmurt n Leqbayel s umata. Teslam-d i usefru-yagi igerrzen sɣer gma-tneɣ Naǧaḥ. Acu ara d-nini di tmedyazt? Acu ad d-nini? Ini-as, init-d ay at wawal, ini-as, zwaren-aɣ ay at wakal. Lḥusin-agi, Allah ibarek. Ibarek di tudert-ik. D argaz n lɛali. Allah yesselmek. U mačči kan isefruy, c'est de la philosophie. C'est de la philosophie n ṣṣeḥ. D amedyaz afelsafi. D afelsafi, ad ak-yaɛfu Rebbi a Saɛid a gma. Yeɛṭik ṣṣeḥa a Saɛid a gma. C'est le mot. Amedyaz afelsafi. D amedyaz afelsafi. Ad as-iṣfer Rebbi di leɛmer-is, ad as-yefk Rebbi, ncallah, ayen i yebɣa wul-is. Akken ma llan akk wigad-agi akk i yellan, imedyazen-agi, ncallah. Madam llan imedyazen, tella tudert. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Xaṭer nihni i yessawalen ɣer tudert, nihni i yessawalen s ayen yelhan, ɣer talwit, la paix, ɣer le bonheur. Tanemmirt-nwen, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, tanemmirt-ik. Ad yerḥem Rebbi lwaldin-ik a Saɛid. Ajmaɛin, ncallah.